Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, kaji 1 kaw na 6. Shaloi Htawma gaw shi hpe, Madu e, nang gara de sa wa na hpe anhte n chye ga ai mi? Dai lam hpe anhte kaning rai chye lu na rai ga ta? ngu wu ai. Yesu gaw, Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hte n rai yang, kadai mung Wa kaw n du lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jahtum na shat sha yang na, Yesu a mungga hpe na chye lu ga ai. Tinang a prat hta hkrum katut ai mayak lam ni gaw, myit a simsa ai lam pyi n lu mat hkra, anhte hkam sha nga ga ai kun? Kaja wa teng sha nga yang, ndai yak hkak jam jau ai lam gaw, kadai wa mung koi kau n lu ai mabyin lam nan re. Shinggyim masha shagu hkrum katut ra ai lam nan mung rai nga ai. Madu Yesu mung, shi Kawa kaw bai wa ai shaloi, kasa ni hkrum ra na mayak lam ni hpe mu ai majaw, shi a pru mat wa ai lam gaw, shi kasa ni a mai kaja na matu rai nga ai. Madu Karai a nta hta shanhte a matu shara lajang da ya na re lam tsun da nga ai. Dai sumsing mungdan gaw anhte a hpang jahtum na pandung rai nga yang, dai de gara hku sa na ga ta? Kasa Htawmas gaw, dai lam n chye nngai, ngu tsun ai shaloi e, Madu Yesu gaw, Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai, asak mung rai nga nngai, ngu tsun nga ai. Amu galaw sha ai ni hpe yubak sin ya nga ai, san pra ai Yawsep mung, shi prat hta Karai Kasang a ra shawng ai lam ni hpe e, n-gup aga hte sha n rai, dinghpring kangka ai hte e shakut shaja let e, laksama amu galaw let, san seng ai dinghku hpe bau gawn lajang ya ai wa rai nga ai. Anhte mung Madu a hpang hkan let e tengman lam hpe mu tam nna, htani htana asak madu lu hkra shakut hkawm sa nga ga law.